Vha ḽihoro ḽa Democratic Alliance vha ri vha ḓo ita khumbelo ya tshihaḓu khothe ya uri mugwalabo wa u imisa tshumelo wa ḽihoro ḽa EFF wa vhege ḓaho u imiswe. Zwine vha ri mugwalabo uyu ndi dziṅwe dza dzinḓila dza u shushedza. Ḽihoro ḽa EFF ḽo ḓivhadza uri ḽi ḓo vha na mugwalabo wa u imisa tshumelo nga Musumbuluwo wa vhege i ḓaho, ḽi tshi khou gwalabela zwa u tsimiwa-tsimiwa ha muḓagasi nga u sielisana. Fellow fighters and the ground forces, now is the time to take action. The streets are calling. We all have to occupy all the streets of South Africa. Wherever you are, make your voice be heard. Enough is enough. Unemployment in South Africa cannot be tolerated anymore. If you are not working, it is your day to show that you are concerned. If you don't have electricity because of Eskom, stand up and show the ANC government that you are tired. We are tired of corruption, high standard of living. Aya ndi one maambiwa e a sinyusa vha ḽihoro ḽa DA. The DA takes the EFF's threats extremely seriously. And we're not going to sit back on our hands as, and allow them to threaten businesses, livelihoods, and the lives of our citizens. Zwa zwino vha ḽihoro iḽi ḽa DA vha ri vha khou livha khothe u kombetshedza Vho Malema uri vha mile maipfi avho ane vha ri ndi mishushedzo. We are going to be approaching the court today to seek a court interdict to ensure that the EFF leadership formally retracts all intimidation letters that they have issued, such as the letter issued to OR Tambo Airport, warning the airport authority not to allow any flights or business activity on that day. Vho ita na uri vha ḓo hwesa mulandu muvhuso arali a nga takuwa zwiito zwa dzikhakhathi. I can assure you that the security cluster in the Democratic Alliance is working very hard and very diligently to make sure that the security cluster of the national government is cooperating. We are using the report that we received after the July riots, and we are making sure that the security clusters are adhering to all recommendations that are in that report. Musi zwo zwo ralo, vha ḽihoro ḽa EFF vho ḓo swaswara nyana fhungo iḽi he vha ṱalusa mishushedzo iyo ya u ḓo dzhia ḽiga ḽa mulayo sa matamba vhana, zwithu zwe vha ri zwi a xedza zwa dovha zwa sumbedza zwiito zwa u shaya havho mbofholowo.